Леди. Чеберина. Леди — герефорд выжыысь скал. Та выжыысь сюро-пудоез йӧллы шуыса уг вордо, со сӥльлы мынэ. Татын, ферма пушкын, али кунян ваемъёссэ гинэ возё, урамын укыр кезьыт ке. И как раз таӵе вакытэ приспичило соослы пияны. Да, и вот каждый нунал почти уин но ветлӥськом, охранник ветлэ. Куке туж кезьыт, пыртӥськом клеткаосы, клеткаен возиськом. Нош ачиз герефорд уллё тани тазьы инбам улын улэ. Пӧлазы али вордскем кунянъёссы но. Кузёослэн верамзыя, соос туж шумпричесь. Куинетӥ нуналаз соосты сутыны но уг луы ни. Фермер хозяйствоын герефордъёссы куинь ар талэсь азьло кылдӥзы. Соосты Шаркан ёросысь вайизы. Фермеръёс грант утӥзы, та выжыысь скалъёсты басьтон понна 5 миллион манет басьтӥзы. 5 ар ӵоже хозяйствоын соосты йылтыны кулэ, собере гинэ производствое лэзьыны луоз. Соос милемлы кельшо, потому что соос урамын, и урамын со более, кызьы ай шуод, умойгес будо, и, ну, кельше озьы, и проще соосын ужан. А сӥльзы туж ческыт, мраморный сӥль нимаське. Нырысь-валысь басьтэм 70 скалъёссы каллен йыло. Соос сьӧры трос эскерон-утялтонэз ӧвӧл. Котыртэмын пичиак тӧл сюрисьтэм лабасэз гинэ мед луоз но, дыраз шуныт ву, сиён мед вуоз. Ужен соос пастухасько, так, зелёнка нуллӥсько, сенаж готовить карисько, турын, сенаж сиё, куро, но ваньзэ ярато. Силос но вань. Уг пергасько-а? Уг. Хозяйствоын кысконо скалъёссы но вань, сотэк уг луы, йӧллэсь уксё вуэ. Герефордъёсын соосты уг сурало. Сӥльлы чаклам скалъёс сотэк но 18-тӥ даурын Великобританиын кысконо скалъёслэсь выжыуськытэмын. Та хозяйствоысь кысконо скалъёс сярысь ке верано, соос татын котькытын кадесь ик, нимъёссы гинэ тунсыкоесь: обжорка, вкусняшка. Та скаллы 6 арес. Но татчыозь солэн аслаз нимыз ӧй вал на. Туннэ милям татын съёмочный группамы ужаз бере, татын ужасьёс солы туннэ ним малпазы. Туннэысен со «Моя Удмуртия». Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Моя Удмуртия. Моя Удмуртия. Удмуртия.